بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. گەلی برام، ئێمە هەر بەردەوامن سیرەتا پێخەمبەردا عەلەیهی الصلاة والسلام. ئەم گەهان مسلمانیا علی بن أبي طالب رضي الله عنه. ما قلت هەردوو کەسێن کە یەکەم بوونە مسلمان خديجة بوو ژنا پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام وعلي بن أبي طالب خدای جوا راضي بێ. وطبعا دوێ فترة هي أم دما دعوة پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام. جي إسلامي را فترة بدزيبو دعواوي دوێ فترة دا هي بدزية وهي أم بالدوام من سر دوێ فترة هذا. پشتی گو علي بو مسلمان شخصية دوفرا زيد بن حارثة. زيد بن حارثة دمالا بيخمبر عليه الصلاة والسلام مظن بويا. دقوتني زيد بن محمد. طبعا زيد بن محمد بتبني بو نكوري بو. وأمي السر تيروكاوي وتيروكا تبني جي أمي السر بمن سكني وأمي السر بشتغل إن شاء الله تعالى. بس أب زيد شنو جها بيخبر عليه الصلاة والسلام؟ تبيجيت بهم كوري براي خديجة قنابينا حكيم بن حزام روجك الشامي هاتيام وهن عبيد شخور كرينا يعني دوي زبالي دم عبد شخور كرينو دفروتم لجا مجموعة يشزاروك أن يشخورتا أني ولو خورتي لو نهاتينا أو أني نشخور عبد كرينا وأني مكيهم تبي دماغ هاتيام درباس بيسر متكاخوا خديجة. طبعا دوي دمي خديجة جناب خبر بو عليه الصلاة والسلام. تبي متكاخوا تبي جيت بشخورا متكامن يكيش خورا جفا وقت جفا خورتا جفا نهاتيا شخورا يكي بناقينا درابين خديجة زيد دهل بيجي ردنا بوادا وشخورا دبي. دماغو زيد دبي ملكي خديجة پیغمبر عليه الصلاة والسلام چعبه خود بردیه دام. دبیجید بیا خدیجة اشتت خوازم گو دبی کنیم وکو هدیه وکو دیاری کت بده من. درابه خدیجة جاجیم بی تردد دبیجید بشتري يا رسول الله اشتري بلكي هذا بو بيخبر هذا بو بيخبر اشتري يا رسول الله بحكم انه ادبا باخلاق البيغمبر عليه الصلاه والسلام. طيب دايد قلت يشتري هما جهه خدجي بيغمبر عليه الصلاة والسلام راست راست وي آزاد بيغمبر جهدوي آزاد تدي عبد كوليا بيغمبر حريته آزادياوي لديدا ودرابي بجر جنب بيغمبر عليه الصلاة والسلام دميني حتى قوم بيغمبر عليه الصلاة والسلام دعواوي دس بيتكي دس دعوة خد كيم والجو يدميني بيجي وقتي كوجر اسلام الشرط كجرد بيجيم هم اوجي جد درابي اسلام اخوجي وقد بيجد باعلانك اشكالتك مش بيخبر عليه الصلاه والسلام طبعا ودبي مسلمان ام انساني وقد بيجن علماء بي كم انسان دناب عبيد ادم بو مسلمان بقول يكم ناب جناده خديجه بو يكم ناب زاروك ادم علي بو یەکەم دناب عەبیدادا و کۆلادام زەید بوو. زەید خویایەت ئەسڵی خۆدا تا ئەسڵی خۆدا ژمارباتێکیە بابیوی لێتگەری بابیوی لێتگەری دەولەتا خۆتە ناو ڕوومادە لێتگەری وی نابینێ ئۆلپەی دچێ حەتا گۆ دگیەدەم گوایە جەم پێخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام دەبێت دەما گۆ هاتیام وشي خستيا انه ويببي بهويا كريويا وازاد بويا يعني كاري بيجي بازيورم يعني بحريته خو كاري بيجي. يعني پیغمبر نگاره من عاوی که بدا ولا نچا. Xedîce nikarê men'a wî kê bêna wela bavê xwe re neçe. Çima? Ji ber ku azad bûye. Pêxember aleyhissalatu vesselam ew azad kiriye. Ji bo wilo pêxember dirabê jê re dibêjê dibê ya Zeyd tu bi kêfa xwe yî. Tu dixwazî bavê xwe re here û tu dixwazî ku tu bimînî jî tu bi kêfa xwe yî. Dirabê Zeyd dibêjê bavê xwe dibêjê dibê ez ê li cem pêxember aleyhissalam ez ê li cem Muhammed bênim. Ez ê li cem Muhammed bênim û ez bi te re nayêm. Taban dema ku min sîreta Pêxember aleyhissalatu vesselam dixwînin û em exlaqê wî dixwînin çawa teamul bi ê dorûbera xwe re kiriye em ê bizanibin inu walla Zeyd ne bêeqil bû dema ku walla ez dixwazim li cem Pêxember bimênim. Ew muteekkid bû û zanîbû ku ino kes nikarê rêz û îhtîrama wî bigire weke ku Pêxember aleyhî selatû weselam rêz û îhtîrama wî digirt. Ji bo wilo ku ez ê cem Pêxember bimînim. Taban Pêxember jî wextê dema ev wefa aha û ev weke dibêje dibê bavê xwe xiste qurban ji bo mana wî nal cem pêxember ev wefa bilind pêxember aleyhi salatu weselam ji bo wê yekê jî rabû bi destê Zeyd girtiye û hatiye nav Ehlê Mekkehê li ku dê di Kabê de û devereke di Kabê ve wilo bi Kabê ve ya wekî qewsekî ye eger êwe niha dêrê xwe bidine sûretê Kabê û dibînin li derveyî Kabê wekî qewsekî heye ew dibêjinê dibê Hicr Îsmaîl dibê Hicr Îsmaîl bi destê Zeyd girtiye û hildaye û gotiye Eşhedû êwe şahid bin innu Zeyd kurê min e. Mîrasê min, malê min jê re ye û malê wî ji min re ye. Taban wextê behsa mîras dibê yanî dûv mirina min re û dûv mirina wî re. Yerîthunî we erîthuhu. Ji lewma navê wî nake bû Zeyd ibn Muhammed. Bû Zeyd ibn Muhammed. Zeyd ibn Muhammed gelî bira taban ev çîrok û ev tebenniye hemû dirust bû. Berî ku Îslam dakevê. Çimkî piştî ku Îslam daket teamula wî kesî re ê ku hatiye tebennîkirin hate guhertin. Tebennî berî Îslamê tiştekî gelek weke dibêje di nav ereba de belav bûbû. Lê belê Îslam hat deqena vê adeta hanakê betal kê. Teb'an gelî bira di çîroka Zeyd de û çîroka betalbûna tebenniyê de di Îslamê de dijminên misilmana ew dijminên misilmaniyê dema ku şubhatê xwe didin xuyakirin û tavejin Îslamê ev çîroka Zeyd û çîroka tebenniyê û çîroka jina Zeyd bûye weke nuqtekê pê li şexsiyeta Pêxember aleyhî selatû weselam dixin. Çîrok çi ye? Çîroka çîroka Zeyd û çîroka jina Zeyd çi ye û pê û eleqetê pêxember pê ve çi ye? Gelî bira wek me got tebennî adeteke weke dibê bi qurmê xwe bi rayê xwe di nav ereba de çû xwar. Bi esenbûn adet xelk dev jê naberdî. Niha yê bi dev kurda de hinê xwe bidinê de gelek tişt hene dijî îslamê ne di adetê me de û hê jî em qeyên em dev jê naberdin. Adet zû bi zû xelk dev jê naberdî. Tebennî jî adetek ji wa adeta bû. Keça metka Pêxember aleyhî selatû weselam keçek hebû navê wê nake Zeyneb bintu Cehş. Dibêje dibê şandiya taban piştî ku bûye pêxember di Îslamê de yanî jê re şandiya dibêje dibê ya Resûlallah va gelek min dixwazin ji zilamên Qureyş min dixwazin ji bo ez yanî min bizewcênin ji ber yanî min ji xwe re bên raya te çi ye? Taban kî dişênê xwa xwe dişênê. Pêxember jî jê re dibêje dibe ma dibê çi bi insanekî wê bielmênê wê bielmênê. Ha? Qur'ana Xwedê Teala û sunneta Pêxember aleyhi salatu vesselam. Dibê va kî ya? Dibêje dibê Zeyd ibn Haritha ya. Zeyd ibn Haritha el muhim xweha wê di cihê xwe de û har dibê. Ac dibê. Tê Zeyneb bi meqamê wê bilind weke pîrekek ji pîrekê Qureyş û ji malbateke mezin tê dê însanekî weke Zeyd. Zeyd kole ye, ebdê te ye. Însanekî ebd e. Bê esl û fesl e. Tê çilo tê Zeyneb û keça me dike xwe tê bidê vî însanê hana vî ebdê ha û ebdekî yanî xuya ye reş e. Taban reş û spî di îslamê de nîne. Lê di nav ebda de wilo bi ebd tê gotin ino welam ebdê reş tê dibêjin. Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku jê re dibêje û aciz dibe, tira bê çê bi cezayî re dibêje, dibê xweha min hate ji min. Xweha min hate ji min û ji min re dibêje, dibê wella Pêxember aleyhî selatû weselam wa yek ji te re neqandiye kî ye? Wella Zeyd e. Dibêje, dibê ez acizbûnekê aciz bûm ji ya xweha xwe bêhtir. Û eştexalîna jî eştexilîm ji eştexaliya xwe min jî bêhtir. Çawa ez ê Zeyd bikim? Ez Zeyneb bintu Cehş ji malbateke Qureyşî mezin ez herim însanekî ebdekî bikim. Taban gelî bira tê bîra we dema di dersa me yekem de me da xuya kirin bê çend firqî û cudabûn hebû di Mekkeyê di tebeqatê ehlê Mekkeyê de. Hin hebûn eşraf bûn, hin seyîd bûn û kole hebûn. Yani firq gelek di neqebê nava de hebû. Pêxember aleyhissalatu vesselam Zeyd ibn Haritha ji keça Mekke xwe re dineqêne. Divê dema ku refd kiriye û qebûl weke maye sekinî û qebûl nekiriye û îtirad kiriye ayeta Qur'ana pîroz daketiye Ma kana li mu'minin ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم Nabe însanekî zilamekî musulman yan pîrekeke musulman re'ya we namîne dema ku Xwedê Teala û pêxemberî wî nakê emrekî bidin. Taban mufessir dibêjin dibê sebeba nuzûla vê ayeta henakê ev çîrok e. Dibê ev çîroka henakê sebeba ku Xwedê Teala ev ayet daxistiye. Dibê dema ku ev ayet gihaya weke dibêje dibê guhê Zeyneb dibê Zeyneb mubaşereten cem hedê xwe sekiniye û dibêje dibê dîsa xweha xwe şiyandiye cem Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê inu ez îstixfara xwe tênim innî estexfiru Inni estexfirullaha ve ati'ullaha ve rasulehu. Weke dibêje dibêm ez bin emrê Xwedê Teala de me û ez bin emrê pêxemberê wî de me sallallahu aleyhi ve sellem. Gelê bira dihnê welê bê meseleke besît ye zewac. Ne weye yani ne rojeke doya ne weke dibêje baş e gelo gelo yani ev ne heqe got pîrekekê icbar bike ku inu inu zilamekî bike gelî bira dema ku em çîrokê de vê çîrokê de berdewam bikin û em niha taban em her berdewam dikin em ê bizanin inu ev zewaca hene Ku Zeyneb Zeyd bike haleteke istisna bû. Ne weke bi ewe ya esil şerîetê de. Haleteke istisna bû, cawaz bû, muxtelif bû. Ji ber ku piştî ku Zeyd ew ji xwe re anî, piştî ku Zeyd ew ji xwe re anî, Di pey re vêca emrê Xwedê Teala hat ji bo xatirê ku adeta tebenniyê betal kê. Te însanekî bênê tu wî cem xwe xwe dîkê dibê ev kurê min e yan keçek bê dibê bênê ji xwe re û tu xwe dîkê dibê keça min e û di nav malbata te de mezin bibê ev na nabê kurê te û nabê keça te. Şerîetê de. Eva hana çênabe ino tu navê wî nabiqulbêne ser navê xwe û tu navê wî ji bavê wî qut kî. Şerîetê de eva ha çênabe. Ji ber ku gelek maf û hiqûq pê ve girêdayî ne. Ev kurê hena di mala te de çendî mezin bê karê keça te ji xwe re bênî. Ev keça hena ke çendî di mala te de mezin bê kurê te karê wê ji xwe re bênê. Baş e eger mezin bû û kurê te bê û bi rastî bibê kurê te û di qanûnê de bê kurê te manayê nake roja ku tu bimirê malê te ji wî re yê jî. Ne waya. Feîzen ev mafê hanakê Îslam weke dê beryar da ku enu her tiştek vegerê cihê xwe yê tebîî. Kur vegerê bal bavê xwe ve. Dibêje dê wextê ku daketiye ud'uhum li abaihim ud'uhum li abaihim di wê demê de Zeyd gotiye ana Zeyd ibn Harithe. Lê welê bê me digot Zeyd ibn Muhammed kesekî navî nake Zeyd ibn Muhammed bê û bavê wî pêxember bê. Wê wê sûretê guherî wê sûretê naguherî wê sûrete hene. Lê belê emrê Xwedê Teala ye û weke dibêje dê hukmekî şer'î ye na çênabe ebeden ud'uhum li abaihim bi cüreteke û bi mêrxasîka mezin nav xelkê de sekinî ku ez jî Zeyd ibn Harithe me. Bavê min weke dê Harithe ye. Ser ku Pêxember aleyhî selatû weselam weke dibêje dibê bavê wî fi'lî ew bû. Ê ku ew xwedî kir û ê ku navê wî Zeyd pê hate hildan Pêxember bû aleyhî selatû weselam. Xîlaf kete neqebêna Zeyneb û neqebêna Zeyd de. Ayeta Qur'anê pîroz daket ya ku dibêje وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها. Çîrok weke dibê kete nav hev de. Dibêje dibê hatiye cem pêxember dibêje jina xwe berdim. Xilaf ketiye neqebin û lef dû nakin. Em ê ez ê berdim. Pêxember aleyhi salatu vesselam jê re dibêje dibê ji Xwedê Teala bitirsa. Pîreka xwe bigire emsik aleyke zewcek. Ji Xwedê Teala bitirsa. Wêna neberde. Ji bo wilo gelî bira çi însanê ji me haleteke berdanê werê jê re bê wela zê berdim nebê wela awa melayê dê here berdim. Nego yekî melak bibe a wer xwedê tu ji bira alî. Deqe navê berdê. Na wela dê ha mehkemê dê here berde. Na gelî bira şîreta ew gul di vê haleta hanakê de got bê ji Xwedê Teala bitirse û jina xwe li cem xwe bigire. Lê belê weke dibêje dibê timam nebû. Dibêje dibê dema ku vêca ev ayete ha daketiye Zeyd hatiye cem pêxember dibe ya Resulallah ez ê berdim mewdû nema xelas çîrok neqebêna min û û Zeyneb dem nema çêdibê. Dibê rabûye berdaye. Dibê dema ku berdaye Xwedê Teala emir daye Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê te gotiye tebennî ud'ûhum lî âbâihim lê gelek ji ehlê Mekkehê îltîzamê pê nakin hê jî behwer nakin ino ew kesê ke bi tebennî di malekê de mezin bûye heta weke roja îro jî behwer nakin ino wela nabê kurê te. Kurê dibêne kurê malê de ji vê adetê betal nakin û misilman in. Rabê Xwedê Teala emir dide Pêxember aleyhî selatu weselam dibê dê vê cihara Zeyneb jina Zeyd ji xwe re bêne. Pêxember aleyhî selatu weselam dikevî ihracekê de. Lê welê be gelî bira. Pêxember di dilê xwe de ketiye ihracekê de. Ez ê çilo jinekê bênim do Alem wê bi jina kurî wî bû. Jina mutebeniyê wî ye. Çilo ez ê bênim? Ha? Ji dema Xwedê Teala dibêje wextê dilê xwe de pêxember aciz dibe û kevê heracê de Xwedê Teala dibêje ve tuxfî fî nefsîke mallahu mubdîhî ve texşen nas. Tu ji gotina xelkê ditirsî. Endo xelk bêjê bê wella te jina kurê xwe aniya. Û dibê piştre wallahu eheqqu ha en texşah. Felemma qada zeydun minha wataran zewwecnakaha. Zewwecnakaha dê nê welê bê. Yanî Xwedê Teala dibê me emir daye te ku endo divê pîrekaha ji xwe re bêrî. Û teban ji xwe re aniya û li cem Zeyd nebûye muşkile. Zeyd berdaye. Li cem Zeyd nemaye muşkileke mezin. Meqûl e bavê min jina min ji xwe re bêne. Çîrok mewdû intiha bû dema ku Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de got ud'ûhum li abaihim tebenî heram bû li cem Zeyd. Xelas cem Zeyd intiha bû. Eleqeta kur û bavêtî di navbeyna Zeyd û pêxember de temam bû. Piştre gelî bira Zeyneb ji xwe re anî. Zeyneb yekem jin bû piştî pêxember re aleyhî selatû weselam ku wefat bû ew wefat bû. Yekem jinê pêxember ku piştî pêxember wefat bû ew bû. Xwedê jê razî bî. Taban hinek dibêjin dê çi werin taban dibêje ev şubuhatê ku îthar dikin. Na pêxember ew dîtiye ew ecibandiye dema ku jina Zeyd e û dilê wî çûye de ha şehweta wî çûye ser jineke xweşik bû porayê digiha heta erdê insaneke dikevine tefasîlê wesfê wê cinsî de. Pêxember çavê xwe berdayê de ji bo wilo emrî Zeyd kir, hedihirê welê bî, emrî Zeyd kir ku wê berde ji bo xatirê ku ez wê ji xwe re bênim. Û difesirên we tuxfî ma fî nefsîka yanî hijêkirina wê ji xwe re weke dibêje divê diveşêrin. Û teban ji bîr nekin vê qa çîroka hanakê de ji destpêkê heta talî ji bîr nekin ku Zeyneb bintu Cehş keça Metka pêxember e. Ne insanekî xerîb e. Keça Metka wî ye. Teban insanekî ku piçikî eqlê xwe bişolênê û dêrê xwe bide çîrokê, wê zanibe ino ev gotina va kesên ku dibêjin di heqê pêxember de aleyhî selatû weselam gotineke bêtam e. Gotineke ne rast e. Bi aqil ha dê ne welê be ez ji we re dibêjim bi aqil hukum bikin ne bi şerîetê ne bê wela Xwedê gotiye û pêxember gotiye. Û nebêjin bê filan û filan jî sehaba gotiye na wela ev çîroka gotiye dilê pêxember ser jî ew jî ne rast e. De ji ve qet şebir din yek bi aqilê xwe çikî tê de bifikirê. Gelî bira ev keça metka wî ye. Keça metka yînakê li ber çavî wî ye. Ji roja ku çêbûye heta ku mezin bûye. Dilê wî naçê ser vê jina ha, ha ser keça metka xwe. Heta ku insanekî ebd û kole wê ji xwe re bênê, ha piştre dilî wê çê ser. Nû vire wê pê hisê wela wela evêke xweşike ya nexweşike. Ev mintiq vê henakê me hewar nake. Got dilê wî ser hebana hema îşaretekê bidê, hema îşaretekê bidê wê keça me dike îdinê de. Amê wî û pismamê wî lê digerin ku ku xwe ku xwe nêzîkî pêxember kir, pêxember bikin û tiştekî pêxember ve werine girêdan ku meqamê wan werê hildan. Pêxember wilo nekir. Ev yek. Ya dua gelî bira yani Pêxember aleyhi salatu vesselam ne ji meqamî wî naya û ji exlaqê wî ya ji destpêka xortaniya wî heta ku gihaye zemenê çîroka Zeyd û Zeyneb ne ji exlaqê wî naya ku ino weke dibêje dibê tiştekî wilo bi xedir bi xedir lê werê xuya kirin. Pêxember wa muşrika, wa kesa digotê digo Es-Sadiq el-Emîn, wa kesa digotê digo însanê wefî, wa însanana digotê digo xwediyê exlaqê bilind. Teyib derewê nake û malekî piçûk nadizê, hîle hîle nekiriye dema ku pezê xelkê weke dibê şivantiya pezê xelkê dikir, tiştekî piçûçik nekiriye, wê ê tiştekî wilo giran di meqamê xedra ku inu însan ha Keça kurê xwe bênî, jina kurê xwe ji xwe re bênî. Yani ev jî ne ne di siyaqê jiyana pêxember de ye aleyhi selatû weselam. Gelî bira Qureyş em ê niha bigihine wê nuqtê. Dema ku pêxember dawa xwe îlan kiriye û kişf kiriye, dibe dema mufawedata de wextê mufawedata di neqebêne Qureyşiya û di neqebêne pêxember de çêbûye amî wî şandine. Amî wî re gotina. Gotine ya Eba Talib, eger kurê birayê te dixwaze ku bibe melek, nunasibuhu meliken aleyna, em wî bixine melikê xwe. In kane yuridu malen, eger mal bixwaze, cealnahu egnana, em ê wî bixine ê herî dolemend nav me de. In kane yuridu imra'aten, Tenê welê bê. In kane yuridu imra'aten, eger jinekê divê, felyanzur ila ecmel zewcatina we benatina. Eger keçê me bin em ê bidinê de. We in kanet zewcatuna, jinê jinê me bin, ha? Felyextar ecmelehunne nutalliquha fetetezewecehu. Pêxember wê dev jina serokê Qureyş berdê, wê dev ji jina melikê ticarê Qureyş berdê, ha wê ê cem jina jina Zeyd sekinê, wê çavê xwe berdê jina Zeyd. Taban cewaba pêxember em ê dema ku bigire debê bêjin ka cewaba pêxember ser wanekê çi. Yanî ne maqûl e, aqilê însan qebûl nake ku pêxember dakeve pê nefseha û piştre gelî bira. Pêxember wek însanekî qaid, wek serok, wek însanekî serok, qaid, pêşeng, pêşengê xelkê, ha, rêberê xelkê. Yanî însanekî dewletekî îdare dikir. Însanekî dest pê kir ji qule ji şikeftê derket ha û dest bi dawekê kiriye. Ne vala ye ku herê ha simeta xwe xira kê bi çîrokekê ha ku ino alem were simetayê bavê ji simetayê nake û wilo bê vir de û bê wir de û hicetekê bixe destê dijminê xwe ku pê şerî wî bike. Ser wê de gelî bira Qureyş ke dijminê pêxember bûn, kesek ji wan nesekinî negotiyê ya Muhammed çilo tu jina tu jina kurê xwe ji xwe re tênî. 1400 sal ser jiyana pêxember ve qedaye kesî negotiye çima tu jina tu jinê ji xwe re tênî jina kurê te ya. Heta ku wilo hinek wek dibêjin sealîk in ez dava xwe sealîk fe'len. Sealîk in zemanê me de derdikevin û tên vê çîroka hayê biçûk û dixine pêşiya pêxember de wela însanekî cinsî bû. Wela çavê wî nake li jina bû. Hij jina kir. Çavê xwe diberda jina kurê xwe. Yanî bi fe'len çîrokna bi terîqena dibêjin terîqena muqezzez in ku ino însan fedî dike bixwênê ne fedî dike lê bihsênê. Yanî û xwediyê wê bilmunasebê. Ez ji wan re jî dibêjim ber ana ekîd wê belav bê. Însanên ku va çîroka digirênin bilmunasebê yanî gilkî darî çavê însanê muteqef û biaqil de darî çavê wan de biçûçik dibê. Çilo tu însanekî xwendevan î, çilo tu însanekî bîrwer î, tu însanekî careke digihê şehada diktorat te qistandiye û tu xwe digihênê vê mistewa hanakê î taf heş tefkîrê got were Taban ew kîna û pêxember yanî ew kûna û pêxember kûna û taban êwe bizanibin got ciya ciya tesîr lê nabe ku yek însanek gevereke biçûçik bavê jê de. Ne waya. Û çiya jî her qîmetê çiya jî kêm nabe çendî ku şikeft jî tê de hebin. Ew kesê ku zimanê xwe dirêj dikin û ne doyê meqamê de ne bilmunasebe ne doyê meqamê de ne ha ku zimanê xwe dirêj dikin ew ê ke zimanê xwe ser pêxember aleyhî selatû weselam dirêj dikin û weke dibê tavêjin şexsiyeta pêxember bere bizanibin ku Reb dama ser wana ke ayeta Qur'ana pîroza inne şani'eke huwel ebter. Em ji we re dibêjin inne şani'eke huwel ebter un ê kêm in. Un in ê ku nikarin bikevina meqamê pêxemberiyê pêxember de aleyhi selatu weselam ku un karibin weke dibêjin dibê weke dibê tiştekî ji heyata wî bidine xuyakirin ku kêm e. Pêxember ji wilo bilintir e. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de wesfî wî daye gotiye we inneke leala xuluqin azîm. Ve inneke leala xuluqin azîm. Gelî bira, însan însan xem nake. Întîqad maneyê întîqadê nîne, întîqadê bike, rexnê bike. Lê belê dema ku te rexn kir, îhtîrama xwe û eqlê xwe bikire, berî ku te rexnê li ê muqabilî xwe bike, çi însan bê, însanekî biçûçik bê û însanekî adî bê û însanekî ne weke te bê, Yan ku weke însanê weke weke pêxember jî bê aleyhî selatu weselam ê ku întîqadê bike weke Xwedê Teala weke me got gelek caran gazî ji teserrufata pêxember kirin û di Quranê de red lê kiriye. Pêxember di meqamê beşeriyetê de ketiye tişt teserrufat di beşerî de ku inu ya ewlatir rastir e ya jê ewla jê rastir heye. Lê di meqamê rîsaletê de û xaseten di çîroka tebinniyê de pêxember aleyhî selatu weselam emrê Xwedê Teala pêk aniye. Ud'uhum li abaihim tebennî nehişt ji bo wilo gelî bira. Ew kesê ke gelek caran dibêjin dora keç ama wî ya nayê nê weke birayê wê ya. Weke birayê wê ya. Dilê dilê naçê de. Maqûl e. Ez nabêjim ez nadime înkarê. Belkî di malekê de keç am û kur am dibin dibine wek bira dilê wî naçê de. Lê haleta tebîî de û di adî de Belê dilî wî çêde. Haleta tebîî û adî de keçama wî ye ne xweha wî ye. Xweh ne keçam e. Vêce ev keçam û kuram çilo vêce însanekî werê xerîb di mala te de mezin bibe û tarî bibe wela wek ew na û keça min weke birayê hevdû ne yan keçikeke ew na û kurê min weke hevdû ne. Ud'uhum li abaihim ev e mebdeyê îslamê ino tebennî betal kiriye û em ê li vê dê beşê xwe ya ewil de bisekinin. وخوي تعالى جبتبدك قبول كي وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.